Iya. Nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering bingung kalau karuan di dia punten bila sambat mangga urang ibing sasarannya mel heula yung kaduit dina geus belang putrang aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan luka masuk pajajaran sajagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujur kalau jatendang siliwangi gara pandangan wangsit nyangokan ada sadayana lestari
Iya. Nyanggakeun hiji kaum kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering bingung kalau karuan di dia bener dia kesambat mangga orang ibing sesaranya oh mel heula yung kaduit dina putra aja jalan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan nyucikan kecendaan siliwangi korbanan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi korbanan pahlawan kecapangan zaman ada kalau kuat luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujur lalu jatendang siliwangi garapan wangsit nyakakan ada sadayana sorry
iya. nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia punten lila sambat mangga urang ibing sasarananya mel heula jeung kaduitina putra aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan nyucikan kecendangan siliwangi berpadang akan pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpadang pahlawan kecapangan zaman ada ketakuan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujur galu jatendang siliwangi gara padang wangsit nyamakan kakak sadayana sorry
besar hajat sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia punten lera sambat mangga urang ibing sesarananya oh mel heula yung kaduit dina putra aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan mesti asma warisan nyucikan kecenderaan siliwangi berpadang maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpadang luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujugalu jatandang siliwangi gara padang wangsit nyamakan ada sadayana Sari Iya.
dan hiji kaum kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia punten lera sambat mangga urang ibing sesaranya oh mel heula yung kaduit dina Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposti asma warisan nyucikan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujuk kalau jatendang siliwangi gara padang wangsit nyangokan apa sadayana
Iya. nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dina kalau karuan di dia bener lera kesambat mangga urang ibing sesaranya oh mel heula yung kaduit dina putra aja jalan ulang Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat kayu keadilan di kondangan ngeposti asma warisan nyucukkan kecendaan siliwangi korbanang akan pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi korbanang pahlawan kecapangan zaman ada kedakuan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan nu pasti bawa warisan jujuk galu jatendang siliwangi garapanang wangsit nyakakan ada sadayana lestari
Iya. nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingah kalau karuan di dia punten lera sambat mangga urang ibing sasarananya mel heula jeung kaduigina putra aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat kayu keadilan di kondangan ngeposti asma warisan nyucukkan kecendaan siliwangi berpandangan pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpandangan pahlawan kecapangan zaman ada kalau dakwaan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujur kalau jatendang siliwangi gara pandangan Asik. wangsit nyamakan ada sadayana lestari
dan hiji kawan kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia punten lera pakai sambat mangga orang ibing sesaranya oh mel yung kaduit nina pulang aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan nyucikan kecenderaan siliwangi berpadang maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpadang pahlawan kecapangan zaman ada kekuatan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan Jogjalu jatandang siliwangi gara padang Asik. wangsit nyamakan anak sadayana Lestari siliwangi
Iya. nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingah kalau karuan di dia punten lera sambat mangga urang ibing sasarananya oh mel heula yung kaduit dina putra aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan luka masuk pajajaran sajagat raya kawentan di kondangan mukosti bawa warisan jujur kalau jatandang siliwangi gara padang wangsut nyangokeun kana sadayana Lestari
Iya. Nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia bentuk lera sambat mangga orang ibing sesamanya oh mel nyung kedui kina putra aja jangan ulang Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat kayu keadilan di kondangan ngeposti asma warisan nyucikan kecendaan siliwangi berpadang maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpadang pahlawan kecapangan zaman ada ketakuan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujur kali jatendang siliwangi berpadang wangsit nyamakan kata sadayana lestari siliwangi berpadang
nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sunanya kering dingah kalau karuan di dia punten Lela sambat mangga urang ibing sasarananya mel heula yung kaduit dina pulang aja jangan ulang Awas, awas, awas. luka masuk jajaran tempat kayu keadilan di kondangan ngeposting asma warisan Cekalu kecendrangan siliwangi berpandangan maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpandangan pahlawan kecapangan zaman ada kelakuan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan duk jogalu jacendang siliwangi gara pandangan wangsit nyangkakan kagak sadayana Lestari
untuk keluarga besar hajat sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia punten Lera pakai sambat mangga orang ibing sesarannya mel heula yung kaduit hina pulang aja jangan Awas, awas, awas. duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan Yogyakarta kecenderaan Siliwangi berpadang maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan Siliwangi berpadang pahlawan kecapangan zaman ada ketakuan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan cucuk lalu jatendang Siliwangi kerepadang wangsit nyangokan anak sadayana Lestari Iya.
ngaturkeun hiji kaum kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingah kalau karuan di dia punten lera kesambat mangga urang ibing sasarananya mel heula yung kaduy dina aja jalan awas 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 duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposti asma warisan nyucikan kecendaan siliwangi korbanan Tuhan pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi korbanan pahlawan kecapangan zaman ada kalau kuat luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mukosti bawa warisan jujur kalau jatendang siliwangi garapadang wangsit nyamakan ada sadayana Lestari
Iya. nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingin kalau karuan di dia punten Lila sambat mangga urang ibing sasarananya oh mel heula jeung keduikina Putra aja jangan ulur. Awas, awas, awas. Duka masuk jajaran tempat paling keadilan di kondangan ngeposting asma warisan Cekalu kecendangan siliwangi berpadang maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpadang pahlawan kecapangan zaman ada kalau kuat luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujur galu jatendang siliwangi gara padang wangsit nyanggakeun kana sadayana Lestari siliwangi
nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dingah kalau karuan di dia punten Lera sambat mangga urang ibing sesarenanya oh mel heula jeung keduy dina pulang aja jangan ulang awas duka masuk jajaran tempat keadilan di kondangan ngeposting asma warisan nyucikan kecendaan siliwangi berpadang maka pahlawan juru bakti perjuangan lambang kejayaan siliwangi berpadang pahlawan kecapangan zaman ada kedakuan luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan mesti bawa warisan jujugalu jacandang siliwangi gara padang wangsit nyakakan ada sadayana
Gusti asma warisan nyucikan kecendaan siliwangi korban luka masuk pajajaran sejagat raya kawentan di kondangan Gusti bawa warisan cucuk lalu cendang siliwangi garapan wangsit nyangokan ada sadayana lestari Iya. Nyanggakeun hiji kawin kamu nanti keluarga besar aja sebenarnya kering dina kalau karuan di dia bener dia kesambat mangga orang ibing sesaranya mel heula yung keduit dina Kusku
keadilan di kondangan pasti